saja ke channel Tengah Tuang. Kita akan bacakan kisah-kisah seram versi orang Sabah. Cerita-cerita yang akan Anda dengar di sini hanya satu hiburan saja. Sekiranya Anda rasa takut, bawalah kawan-kawan Anda. Ingat, video ini bukan untuk orang-orang yang lemah semangat. Saya ulang sekali lagi, video ini bukan untuk orang yang lemah semangat. Hai kamu semua yang sedang menonton video ini, apa kabar? Kami harap kamu semua berada dalam keadaan yang baik pada saat ini. Terima kasih karena sudah subscribe dan sudi menonton video kami. Saya, teman Anda, Roganesti, dan semua kru Tengah Tuang mengucapkan ribuan terima kasih kepada Anda karena sudi memilih channel kami sebagai saluran hiburan Anda, khususnya pada setiap hari Kamis, malam Jumat. Sekiranya Anda belum subscribe, bolehlah subscribe channel kami dan tekan butang lonceng untuk mendapat semua notifikasi setiap kali kami upload konten. Oke? Jadi di sepanjang video ini, Anda akan dihiburkan dengan cerita-cerita seram, cerita-cerita yang mencemaskan, pengalaman ngeri, dan apa saja yang sama waktu dengannya. Dan cerita-cerita ini mungkin boleh menggoyahkan iman. Jadi sekiranya Anda mempunyai pengalaman seram, bukan saja pengalaman berjumpa dengan hantu dalam bahasa kasar, atau paranormal dalam bahasa saintifiknya, tetapi juga pengalaman Anda mungkin terlibat dalam kemalangan, mungkin hampir diserang oleh sekumpulan penyamun, atau diragut, dirompak, dan apa-apa saja pengalaman seram Anda yang mencemaskan, bolehlah Anda hantarkan email Anda ke alamat email tangatuang, tangatuong@gmail.com. Sudahkah Anda bersedia untuk mendengarkan kisah yang akan dibacakan sebentar lagi? Ingatlah, semua kisah-kisah ini hanyalah satu hiburan saja. Tidak ada sebarang bukti yang mampu membenarkannya. Baiklah saudara, pendengar dan penonton setia Tengah Tuang. Minggu ini kami akan membawakan kepada Anda 12 tempat-tempat yang seram, misteri, dan mistik yang perlu Anda kunjungi di Sabah ketika musim PKPP. Diharapkan dunia akan menjadi semakin baik pada tahun depan, jadi industri pelancongan pun boleh diteruskan, dan Anda bolehlah coba untuk pergi ke tempat-tempat ini ya. Kalau boleh, cobalah pergi seorang diri, baru thrill. Ya saudara, sebelum saya memulakan bacaan saya pada malam ini, ingat, video ini tidak berniat untuk menghalang Anda berkunjung ke tempat-tempat pelancongan yang tersenarai di sini. Kami hanya sekadar mengongsikan kisah-kisah seram yang pernah dikongsikan oleh orang lain sewaktu mereka pernah berada di sini. Rumah Besar Kinaret. Rumah ini pernah masuk dalam berita harian dengan tajuk Rumah Hantu Tinggi Bongkar Sejarah Industri Getah di Sabah. Tapak rumah ini didakwa telah ditemui secara tidak sengaja oleh Lembaga Kemajuan Perhutanan Sabah, Safwada,
Ketika kerja-kerja penerokaan untuk proyek penanaman pokok akasia pada bulan Agustus 1990, rumah ini dipercayai dibina sekitar tahun 1910. Satu-satunya rumah yang sebesar ini pada zaman itu. Rumah yang penuh misteri ini terletak di Jalan Baru Kota Kinabalu, Papar, kira-kira 20 km dari Bandaraya Kota Kinabalu. Rumah yang memperlihatkan bentuk seni bina Greco-Roman ini pernah dihuni oleh pengurus ladang yang merupakan seorang rakyat Jerman bernama W.F.C. Simon. Jadi guys, sayangnya rumah ini sekarang tidak dipelihara dengan baik dan tempatnya pun sekarang nampak terbiar, mungkin sebab banyak gangguan kan yang berlaku pada pekerja yang pernah mengurus ladang di sini seperti dulu, jadi akhirnya tempat ini ditinggalkanlah. Karena mempunyai sejarahnya yang tersendiri, maka tapak seluas 7 hektar ini telah diwartakan sebagai tapak bersejarah pada 22 hari bulan Agustus 1994. Orang-orang lama yang pernah bekerja di sini menamakannya sebagai Rumah Tuan Simon, merujuk kepada nama panggilan pemilik rumah besar ini. Ada beberapa kisah seram yang dikaitkan dengan tapak rumah ini. Antaranya, ada pekerja yang sudah lama bekerja di sini, akhirnya terkena sakit mental akibat gangguan yang terlampau teruk di sini. Selain itu, ada juga pekerja yang akhirnya mengambil keputusan untuk berhenti kerja karena dia sering terdengar bunyi rantai besi ditarik-tarik semasa dia sedang bertugas di sini. Bukan sekadar itu, kononnya ada yang mendakwa pernah melihat lembaga lalu dengan laju dan seolah-olah terdengar suara kuntilanak mengilai pada waktu malam. Penduduk sekitar sini mendakwa rumah bersejarah ini dihuni oleh hantu yang dikenali sebagai hantu tinggi. Sehingga kini, persoalan kenapa rumah besar ini dirobohkan masih menjadi misteri. Kejatuhan harga getah mungkin antara penyebab mengapa rumah ini dirobohkan. Tidak kurang juga yang menyatakan rumah ini dibina secara rahasia, namun fakta itu tidak dapat disahkan. Pantai Tanjung Aru. Mungkin ada yang bercadang untuk pergi ke tempat ini pada hari kekasih. Kita selalu mendengar famous dalam lagu yang pernah meletup suatu ketika dahulu mengatakan tentang pantai ini yang menjadi tempat orang melihat sunset atau matahari terbenam. Namun, siapa sangka tempat yang secantik ini termasuk dalam antara tempat-tempat yang paling menyeramkan di Sabah. Tanjung Aru ini dikatakan menjadi salah satu tempat yang tercantik di dunia untuk melihat pemandangan matahari terbenam. Ada cerita mengatakan air di sini memang deras. Menurut sumber yang kami dapat, baru-baru ini dalam tahun 2015, ada seorang budak berusia 14 tahun dipercayai mati lemas akibat dihanyutkan oleh arus deras di pantai ini. Jadi sekarang satu pendapat daripada saya dan kru tangga tong, ya biasalah kan kalau laut-laut ini memang seram guys. Kami tidak berniat untuk menghalang kamu orang untuk pergi ke tempat-tempat yang cantik macam begini. Sekadar mau promote lagi lah, dan mungkin boleh memberi satu idea ataupun inspirasi kepada peminat genre-genre seram untuk coba pergi di sini pada waktu tengah malam kah? Sekadar hiburan ya guys. Jangan ikut. Rumah besar Agnes Keith, Sandakan. Rumah yang terletak di Jalan Istana, Sandakan, suatu ketika dahulu pernah didiami oleh seorang penulis yang bernama Agnes Keith. Arwah Agnes semasa hidupnya merupakan seorang penulis yang menghasilkan karya Land Below the Wind
pada tahun 1939 yang telah memasyhurkan negeri Sabah di mata dunia. Disebabkan penulisannya yang menjadi sebab orang menggelar Sabah sebagai negeri di bawah bayu, pihak Museum Sabah telah memelihara dan memelihara rumah ini sebagai antara tempat bersejarah yang penting. Agnes pernah menulis catatan pengalaman seram yang dilaluinya sepanjang tinggal di rumah itu. Antaranya, saya tidak percaya pada hantu, tetapi setiap hari saya melihat seorang wanita tinggi lambai mengucapkan selamat tinggal kepada suaminya, mengambil bayinya dan turun ke jalan seorang diri, berdiri di ujung jalan dan akhirnya menoleh ke belakang. Pengalaman seram turut dialami oleh seorang penghuni, Rosemary, istri kepada G.L. Carlson, yang menetap di situ selama 12 tahun dari 1955 hingga 1967. Rosemary tinggal seorang diri ketika suaminya bertugas di kota Kinabalu. Menurut Rosemary, dia terbangun pada waktu subuh dan terdengar pintu di bilik ujung rumah ditutup dan dibuka beberapa kali. Diikuti bunyi orang berjalan menuju ke biliknya. Apabila membuka mata, Rosemary mendapati satu lembaga hitam, sosok tubuh perempuan berdiri di ujung katil sambil memerhati ke arahnya. Dia tidak mengetahui apa yang berlaku selepas itu karena dia tiba-tiba pingsan. Seorang pembantu rumah yang bekerja ketika Tom Bells tinggal di situ pada tahun 1967 hingga 1968 terserempak dengan sosok wanita berdiri di anak tangga. Ada banyak lagi catatan lain yang dipamerkan di satu sudut rumah ini menceritakan kejadian seram yang pernah dialami oleh orang-orang yang pernah mendiami rumah ini. Sandakan Memorial Park, Taman Peringatan Sandakan. Taman ini dibina bagi memperingati tawanan Perang Dunia Kedua yang dibunuh dengan kejam antara Januari hingga Agustus 1945. Ia mulai dibuka kepada umum pada bulan Mac 1999. Pada bulan Julai 1942, lebih kurang 15.000 tawanan dalam kamp ini dan meningkat menjadi 2.900 orang pada tahun 1943. Mereka yang ditahan di sini terdiri daripada tawanan askar perang Australia yang dipindahkan dari Singapura ke Sandakan. Mereka dijadikan buruh paksa untuk membina jalan raya Sandakan yang juga dikenali sebagai Kawat Maut dan lapangan terbang Sandakan. Berikut ialah antara cerita seram yang pernah kedengaran tentang kawasan ini. Menurut satu blog, tempat ini pernah menggemparkan negara tentang kes seorang perempuan mati di Sula dalam keadaan bogel. Seminggu selepas kejadian itu, seorang jaga yang menjaga kawasan ini telah terdengar suara sayup-sayup meminta tolong dalam keadaan mengerang kesakitan. Ada orang berjoging pada waktu petang sekitar pukul 5 dan hampir disesatkan sebab ternampak jalan-jalan yang lain daripada jalan yang pernah dia lalui sebelum ini. Nasib baiklah dia sempat terfikir untuk melawangkan azan di tengah-tengah taman itu dan akhirnya Tuhan menolong dia keluar dari situ. Kampung Budaya Non-Soviet, Penambang.
terletak di kampung Kuai Kandazan, kira-kira 15 km dari bandaraya kota Kinabalu, yang menjadi bukti kewujudan amalan memenggal kepala oleh masyarakat pribumi Sabah suatu ketika dahulu. Sebanyak 42 tengkorak yang masih tersusun rapi dalam rumah di kampung budaya Monsopiat ini menyimpan 1001 misteri yang tersendiri. Dianggakan berusia lebih 300 tahun, tengkorak yang tergantung-gantung di seling rumah itu dikaitkan dengan kisah pahlawan Kadazan yang bernama Monsopiat yang gagah dan digeruni dengan kebolehannya memenggal kepala musuh. Menurut sejarah, sebanyak 42 tengkorak yang disimpan dalam rumah khas dipanggil Pondok Tengkorak itu adalah buatangan yang diperoleh Monsopiat ketika memerangi orang-orang yang cuba mencabarnya dan cuba menceroboh kampungnya. Selain sebagai koleksi bagi menunjukkan keandalan dan kepahlawanannya, semua tengkorak itu dikatakan menyimpan semangat dan kekuatan yang luar biasa kepada pemiliknya, selain pelindung keluarga serta keturunannya. Sehingga kini, meskipun berusia ratusan tahun, semangat itu dipercayai masih wujud, dan sesiapa yang ingin melihatnya perlu mematuhi pantang larang bagi mengelak kemarahan semangatnya. Agap Batu Tuluk, Kinabatangan. Tempat ini pernah masuk berita harian bertarikh 27 April 2017 yang bertajuk 125 Keranda Purba dikaitkan dengan orang sungai. Kewujudan 125 keranda purba yang disusun bertingkat-tingkat dalam gua di Agap Batu Tuluk ini masih misteri dalam kalangan masyarakat setempat. Kehadiran keranda daripada kayu berlian atau UC di Rock Zealand Swagen dan kayu merbau atau Fabaceae yang masih kukuh biarpun usianya dijangkakan mencecah 400 hingga 900 tahun dalam gua ini turut dikaitkan dengan suku kaum orang sungai yang menyimpan misteri berkaitan alam semula jadi. Agap dalam bahasa suku kaum sungai bermaksud gua, manakala tuluk ialah tempat tidur yang merujuk kepada tempat bersemadi orang mati. Ada 3 gua di Agap Batu Tuluk ini, tetapi cuma gua tengah dan atas yang memiliki keranda dengan sebagainya mempunyai ukuran seperti kepala kerbau, monyet, buaya, ular, selain paku pakis. Menurut catatan sejarah, Agap Batu Tuluk ditemui pada tahun 1984 dalam ekspedisi yang diketuai oleh Pib Brightide, seorang penulis ladang tembakau batu putih di Kinabatangan. Penemuan itu membawa seorang penyelidik dari Museum Sarawak, Barbara Harrison, bersama Museum Sabah untuk membuat kajian. Berdasarkan penyelidikan Harrison, Gua Batu Tuluk ini adalah tempat perkuburan masyarakat lampau selepas sebahagian kawasan daerah Kinabatangan digenangi banjir besar. Ada beberapa versi yang menceritakan tentang pemilik keranda-keranda yang berukuran 40 meter di gua ini. Pendapat pertama mengatakan ia tapak perkuburan orang Cina yang pernah membuat pertempatan di Kinabatangan, manakala pendapat kedua pula mengatakan ia milik orang sungai kerana persamaan pada ukuran keranda yang digunakan di situ seperti yang ditemui di Agap Miasas di Ulu, Kinabatangan.
antara cerita yang tersimpan kemas dalam sanubari orang sungai di Kinabatangan adalah tentang mitos Raja Baturong. Mengikut mitos ini, gua ini dihuni oleh seorang raja tua yang bernama Raja Baturong dan permaisurinya, Permaisuri Kunang-Kunang, dan 4 anak mereka, yaitu Raja Kuning, Raja Hitam, Raja Merah, dan Putri Gurai-Gurai yang dikatakan menjaga agap Batu Tulok ini. Kita teruskan dengan cerita seram yang ada di dalam gua ini. Samuel berkata, sejak bertugas menjaga agap Batu Tulok, beliau pernah melalui beberapa kejadian aneh, termasuk seorang pelajar perempuan yang dirasuk. Ketika mengikuti rombongan sekolah melawat keranda dalam gua itu, seorang pelajar keteguran atau dirasuk. Sebaik keluar daripada gua, saya dipanggil melihat pelajar itu, dan pada ketika itulah dia merenung tajam ke arah saya dan minta saya beritahu yang lain agar tidak mengganggunya. Pernah juga berlaku sepasang kekasih sakit dipercayai keteguran. Selepas coba membuat perkara yang tidak senonoh dalam gua itu. Gua Madai, Kunak. Gua ini biasa masuk berita, tetapi yang paling menarik perhatian Tengah Tuang ialah berita harian yang bertarikh 16 Januari 2016 bertajuk Misteri Kepala Kambing Wanita di Gua Madai. Gua Madai yang terletak di kawasan hutan simpan Madai Baturong, 13 km dari Pekan Kunak, adalah lokasi penuaian sarang burung yang diwarisi oleh masyarakat Bajau Idaan selama beratus tahun. Meskipun menjadi tempat perusahaan sarang burung walit yang dianggarkan boleh memberi pendapatan mencecah Rp800.000 setahun, di gua ini terdapat banyak cerita aneh, misteri dan mistik yang disampaikan dari mulut ke mulut penduduk kampung sekitar. Antaranya seperti penampakan kambing bertenggek atas batu di depan pintu gua. Diceritakan ada penjaga keselamatan di gua ini pernah ternampak kambing berlari dalam gua sebelum hilang tanpa meninggalkan apa-apa kesan atau tapak kaki. Apa yang menimbulkan misteri dari mana timbulnya kambing di dalam gua, sedangkan tiada orang berhampiran yang memelihara ternakan itu. Kalau pengunjung bernasib baik, mereka akan terserempak dengan seorang perempuan berambut panjang, berpakaian serba hitam, duduk di atas batu dekat pintu gua itu. Namun perempuan itu hilang selepas orang itu mengalih pandangan dan memandang semula ke arah perempuan itu. Masyarakat Idaan di sini percaya gua ini mempunyai penunggu atau makhluk gaib yang menjaganya. Selain mempercayai ia adalah penjaga burung layang-layang yang bersarang di gua berkenan. Gunung Kinabalu, Kundasang. Ya, welcome to Kundasang. Jadi tempat ini orang bilang kan, kalau tidak pergi memang rugilah. Siapa yang tidak pergi kawasan sini nih? Kalau pergi Sabah. Ini adalah satu kebanggaan negeri Sabah. Nama gunung ini diambil daripada gabungan perkataan Aki dan Nabalu yang bermaksud nenek moyang atau datuk dan gunung dalam bahasa Kadazan Dusun.
Gunung setinggi 4095 meter ini, mengikut Wikipedia, menjadi salah satu tapak warisan dunia yang terpenting dan terletak di Kundasan. Banyak benda-benda mistik yang pernah dikaitkan dengan gunung ini. Masyarakat Kadazan Dusun yang tinggal di sekitar sini percaya bahwa gunung ini merupakan tempat bersemadinya semangat mereka setelah meninggal dunia. Sebuah kisah populer yang baru-baru saja berlaku di kawasan gunung ini masa dalam tahun 2015, yaitu gempa bumi yang berlaku pada waktu itu. Kononnya gempa itu berlaku karena ada semangat yang marah dengan sekumpulan pelancong yang dikatakan berbogel di kawasan gunung. Dan baru-baru ini juga ada satu video dari Ikram Kopi-Kopi Golahan, kalau saya boleh kredit nama dia. Masa dia masih lagi buat konten-konten seram. Dia ada pergi merungkai misteri tentang pembuangan jin oleh nenek moyang suatu ketika dulu di kawasan Gunung Kinabalu inilah. Tanjung Simpang Mengayau, Kudat. Siapa sangka tempat secantik ini yang terkenal sebagai The Tip of Borneo pun boleh menjadi seram sekiranya gagal mendengar nasihat orang-orang Otai di tempat ini. Simpang Mengayau cukup dikenali sebagai tanduk negeri Sabah. Ya, jadi kalau kita tengok peta tempat ini, kamu orang akan nampaklah tempat ini bentuk dia macam kepala anjing gitu kan. Satu keunikan tempat ini yang menjadikannya sebagai The Tip of Borneo ialah titik pertemuan antara Laut Cina Selatan dan Laut Sulu yang ada di sini. Anda pasti akan terpukul dengan laut yang membiru, angin yang bertiup tanpa henti, dan pemandangan yang cukup indah di sini. Sejak ratusan tahun lalu, tempat ini biasanya menjadi tempat pertempuran antara suku kaum Rungus melawan lanun-lanun yang cuba menceroboh di sini. Itulah sebabnya tempat ini dinamakan sebagai Tanjung Simpang Mengayau atau Tanjung Sampang Mangazau, yang berarti Tanjung Kesatuan Pertempuran. Jadi guys, ada banyaklah kisah-kisah seram yang ada di sini ya. Antara yang populer, ada orang yang hampir disesatkan ketika dia berjalan dekat-dekat sini pada waktu maghrib kan. Dan ada satu orang blogger ni, dia tulis pengalaman dia orang macam mana dia orang tidak dapat jumpa jalan balik nih dari sini pergi Kudat. Waktu itu dia mau pergi Kudat tapi dia orang tidak jumpa jalan balik. Dia tulis dalam blog dia orang sudah ikut signboard yang ada signboard yang tulis Pekan Kudat sebelah kanan. Jadi dia orang ambil jalan sebelah kanan tu kan untuk pergi Kudat. Tapi selepas dia orang ambil simpang kanan tu, tiba-tiba ada satu kereta Myvi lalu di depan kereta dia orang. Jadi dia orang ikutlah kereta ni kan. Lepas tu tiba-tiba Myvi tu dia buat satu U-turn dan hilang dari pandangan dia orang. Jadi dia pun bingung lah. Mengikut cerita dia orang pun buat U-turn juga. Dan apabila dia mau patah balik, tiba-tiba jalan yang dia orang lalu tadi hilang. Dia macam jadi jalan lain guys. Tiba-tiba macam jadi jalan yang lain ni. Nasib dengan kuasa Tuhan akhirnya dia orang jumpa juga lah jalan yang betul. Selain itu, jika Anda bercadang untuk mandi-manda di sini, ikutlah nasihat orang-orang tempatan yang otai-otai di sini. Dengan cerita, ada entiti yang akan menarik orang yang berenang di sini, boleh menyebabkan orang itu mati lemas. Ada baru-baru ini pernah masuk berita juga
tentang 4 individu yang hilang di tempat ini dalam tahun 2016. Gunung Emas, Tambunan. Sebelum jalan Kimanis dibina, jalan Kota Kinabalu ke Tambunan merupakan jalan yang menjadi laluan utama dari Kota Kinabalu ke daerah-daerah seperti Keningau, Tambunan, dan yang berdekatan dengannya. Justru tidak sah jika orang tidak berhenti seketika di Gunung Emas ini pada masa itu untuk menghirup udara segar, makan, dan mengambil gambar dengan pemandangan yang cukup indah di sini. Biasanya Anda akan dapat melihat kehidupan monyet-monyet liar yang ada di sini. Kalau pergi waktu siang, tempat ini memang cukup menarik untuk dikunjungi. Namun kata orang, kalau jalan atau berhenti di Gunung Emas ini, jangan kena pada waktu malam ya, saudara. Sebab takut akan berlaku perkara-perkara seram. Menurut sumber yang kami dapat, di Seleko sebelum Gunung Emas ini, jika Anda berjalan pada waktu malam di sini, Anda mungkin akan diganggu dengan suatu bau yang sangat busuk. Seperti yang orang selalu cakap, mungkin ada yang menumpang kereta Anda. Ada juga orang terkena gangguan di kawasan lapang turun bukit yang berdekatan dengan gunung ini. Diceritakan apabila dia melalui kawasan ini pada waktu malam, keretanya tiba-tiba terasa berat untuk dipandu dan memaksanya untuk menaikkan gear. Setelah menuruni bukit itu, tiba-tiba keretanya terasa ringan dan hampir memecut laju. Ada yang terkena gangguan di laluan selepas bus stop berhampiran dengan tandas lama, di mana dia terhidu satu bau sangat wangi yang menyeramkan. Mungkin seperti wangi bunga cempaka. Persoalannya, adakah Anda berani mencoba pengalaman ini? Datanglah ke sini pada waktu malam, lebih-lebih lagi pada masa sekarang, setelah jalan dari Kimanis ke Keningau sudah dibina. Signal Hill, Kota Kinabalu. Jadi di tempat ini ada satu tempat yang untuk orang tengok views KK lah, bandara KK di Selatan. Kena naik ke atas bukit ni ada satu menara yang macam bentuk UFO kata orang bilang. Tapi kita tidak mau cakap tentang menara itulah. Kita mau menyentuh tentang ada satu rumah kosong di sini. Jalan mau pergi situ dengannya adalah jalan mati. Jadi saya mau coba satu pengalaman seram ataupun kepada orang-orang yang adventurous ni boleh coba untuk pergi ke sini ya guys. Tapi saya tidak bertanggung jawab kalau ada apa-apa yang berlaku kepada kamu orang. Sekadar hiburan. Taman Bukit Tawau. Taman Bukit Tawau yang mana terletaknya Banjaran Brasi telah disenaraikan sebagai Taman-Taman Sabah pada tahun 1979. Ianya terletak 22 km dari Bandar Tawau, yaitu kira-kira 30 menit perjalanan menaiki kendaraan darat. Taman Bukit Tawau adalah pusat tadahan air untuk hampir 1 juta penduduk di 3 daerah pantai timur Sabah, yaitu Tawau, Sempurna, dan Kunang. Dengan keluasan kira-kira 28.000 hektar, Taman Bukit Tawau menempatkan 3 puncak gunung
yang dulunya adalah gunung berapi, yaitu Gunung Magdalena yang setinggi 1.310 meter dari paras laut, Gunung Lucia 1.189 meter, dan Gunung Maria 1.067 meter dari aras laut. Pada asalnya, Taman Bukit Tawau atau yang dikenali sebagai Tebel oleh masyarakat tempatan ini adalah hutan simpan Tawau yang bersempadan dengan hutan simpan Hulu Kelempang di sebelah utara yang menggabungkan hutan simpan Ulu Segama dan hutan simpan Kelabakan. Seorang YouTuber menceritakan pengalaman seramnya sekitar tahun 2004, yaitu semasa dia mengikuti program yang dianjurkan institusi tempat dia belajar. Jadi saya coba ceritakan kembali apa yang diceritakan oleh YouTuber ini yang saya jumpa, yang saya tengok hari itu. Dia punya cerita selama 11 menit guys. Saya coba kasih pendek dalam masa 1 atau 2 menit lah. Cerita dia begini, waktu itu dia ni buatlah satu aktiviti macam aktiviti burung hantu, yang mana peserta aktiviti ini akan ditinggalkan seorang diri di dalam hutan bertujuan untuk menguji motivasi kecekalan diri dan yang sama waktu dengannya lah kan. Bayangkan ditinggalkan seorang diri di kawasan tengah hutan begini untuk menguji motivasi dan kecekalan minda saudara. Jadi pendidikan cerita dia ditempatkan berhampiran dengan sebuah pokok besar lah. Mula-mula semua macam biasa lah. Dia cakap semua macam biasa. Boleh dengar lagi suara kawan-kawan yang lain, boleh dengar bunyi burung-burung macam malam, macam tiada apa-apa lah kan, macam biasa. Tapi dalam 1:30 pagi begitulah kan, ada satu serangga yang kecil macam nyamuk-nyamuk gitu hinggap di telinga dia lah. Dia coba tepis pakai tangan dia begini, tepis-tepis ni serangga-serangga yang ada di telinga dia yang menghinggap telinga di sebelah kiri. Tapi yang herannya itu binatang pergi di telinga sebelah kiri dia saja, dia tidak mau pergi di telinga sebelah kanan. Jadi orang ini pun yang saya pindah diangkat dia punya punggung pergi sebelah kiri sedikit supaya mungkin itu serangga tidak kacau lah telinga yang sebelah kiri tu kan. Lepas dia pindah tempat duduk tu kan, terus keadaan di situ dia nampak jadi lain nih, macam dia kena setapuk oleh oleh makhluk halus. Keadaan dia jadi lain lah. Dia tidak nampak suara yang jalan-jalan kecil, tidak dengar bunyi suara-suara orang, tapi dia dengar bunyi-bunyi yang menyeramkan lah. Mungkin macam bunyi burung hantu kah, bunyi yang menakutkan lah. Dia dengar bunyi-bunyi yang menakutkan. Jadi beberapa menit kemudian dia nampak peserta lain sudah kembali pulang, yang bawa lampu sulu, dia macam mencari siapa-siapa lagi yang tinggal kan. Dia nampak face-face ini pun sudah datang mencari apa semua. Bawa lampu sulu pergi sulu ke arah dia. Tapi yang herannya orang yang face-face itu terus pusing ni, dong tidak pergi ke arah dia lah. Jadi dia nampak begitu kan, dia bisa sekuat-kuatnya sampai menurut cerita dia ni whistle tu jadi rosak, tidak boleh bunyi. Tapi tiada juga orang yang datang. Itu juga orang yang datang, bunyi-bunyi yang didengar itu semakin kuat, suasana dia semakin sunyi, semakin menakutkan. Dan tiba-tiba dia teringat petua orang tua. Kalau kau kena tapakan tu lah, dia bilang orang Sabah di kawasan-kawasan ini, kau mesti coba tenang, tutup mata dan bacalah doa-doa yang kau tahu. Begitulah dia buat kan. Terus bila dia buka mata, dia dapat nampak kawan-kawan dia yang lain yang sedang mencari dia lah. Jadi sekarang sebagai kesimpulan untuk cerita mengenai Tebel ini, coba kamu bayangkan kalau kamu yang berada di tempat YouTube ini, bagaimanakah perasaan Anda? Sebagai kesimpulan untuk video ini, setiap tempat-tempat pelancongan ini mesti ada menyimpan sejarah atau misteri atau kisah-kisah seram yang berkaitan dengannya. Dan kisah-kisah ini
anggaplah semuanya sebagai satu hiburan saja. Tetapi tidak bermakna kisah-kisah ini tidak boleh berlaku kepada Anda. Apa yang penting, bila kita pergi melancong ke tempat orang, mana-mana saja tempat pelancongan, kita kena ingat bahwa kita kena jagalah diri kita baik-baik. Jangan mulut celup haria, jangan tegur sana-sini, jangan buat apa yang tidak dinasihatkan ataupun yang dilarang oleh orang-orang otai yang tinggal di situ. Kalau kita buat semua ini, pasti kita akan selamat datang ke sana dan pulang dengan gembira, membawa kenangan yang indah dan pengalaman yang tidak dapat diceritakan dengan kata-kata. Jadi sekali lagi saya mewakili kru Tengah Tuang ingin mengingatkan bahwa semuanya hanyalah satu hiburan saja. Tidak berniat bagi kami untuk menghalang Anda pergi ke tempat-tempat pelancongan ini. Sekiranya wabah pandemik ini sudah pulih, berkunjunglah ke tempat-tempat ini untuk merasakan suasana yang indah, untuk keluar daripada zona Anda ke tempat-tempat yang baru, dan mungkin untuk merasakan pengalaman seram kalau Anda berkunjung di waktu malam.